15 el bung e ng mo 6 el klok. E a tirka kid tirke el chad er a omengetmokl er chelechang, aike kid a tirke el mla mengetmokl er tia el bilas e solang a ki mo tuobed er tia el show el mobes er ngii a Let's Go Fishing Palauan Style. E sel bilsengel a Shalom er chelechang e ng ngar er ngii el mo tuobed. El mo er a kodall. Me ka kuk di mkisngel. Ngar er a betik er a renguk. Di mesa medal a chimo el buik el ngii a kmal ko kau. Ngerang a kirelii, le rengak a klengeltengat. E ng di sel kumdasu er tia el mla er a bekesel a ochil. Big one, eh? E kid a dirk mengiil a ikel kemanget a kemerir el, aike el merael mei. Aika kid, ikel kuk kid a Shalom. Ia, chelechang a, ia. Picture already, oh. Aika kid a di la Charm. Big one. Thank you, le. Kid a ikel Marshall a dengel. Kid a ikel Marshall Corner. Kid a ikel Navy biscuit. That's the one Shalom caught, very big one. There, look at that. Oh, big fish. Kid a me a saikal ngii kid a. Aika a ldilel a sils. Ui. Ka mesa aika a ldilel a sils. Aika kid a bebil el ngar sei. Me a soak el rokui.